Ja. Aha. Someone spun you a tale, pal. You got an informant right there says Morello made a mint every time crackers went to the mat. That's true, too. And still, Morello left that poor sap dead in the street. Head all caved in. That don't square. Well, maybe the Don knew Joey's career was on the downhill. Maybe he was trying to scare some other guy into paying up. Who knows? Don Salieri chalked it up to Morello not being able to think straight when he was mad. You have any more run-ins with Morello's crew back then? Not at first. For a couple of years after I joined up, things were quiet. We got into a few dust-ups with guys trying to muscle in, but elsewise it was just the usual routine. We're running booze, offering protection. Me and the boys doing Booze. the rounds to collect small time. But I ain't gonna lie. Most days, we was also having a bit of fun. 1932. Thanks for getting down here so quickly. Yeah, sure thing, boss. What do you need? You know there's a race coming up. Oh, yeah. Paulie and Sam have some money on Jetzt kommt dann dieses Rennen, Mikey Dunn. Freunde. That's the guy. He's a good Wo ich kid, nicht but a bit gewinne of auf a dieser scrapper. Schwierigkeit. Not too smart with his money. A few Lisa years ago, Lee. Mikey Hey, wie comes to geht's? me asking for a loan. He wants to get new tires so he can keep racing junkers out at the quarry. I like fast cars. I figured it'll be a bit of a hobby. Turns out, Mikey's a great investment. The kid can't lose a race if he walks the track. He graduates from the junkers to gal jobs, and I start placing a few bets on him here and there. Next thing I know, I've made all my money back and more. Hey, Sam says he's the guy to beat. He was. We ran all the competition out of town. But now Ralph says there's a hotshot European entering the race, and he's got a car faster than our boys by a country mile. How much do we stand to lose? A truckload. But not just our outfit. A lot of guys from the neighborhood come to me for financial advice. They've all put money down on this kid. It'll be like Black Thursday around here if he loses. Well, for everyone except Morello. Oh, you think he's from the European? Oh, I'm certain. You want something to happen to the driver? Can't find them. Morello's got him holed up somewhere safe. Besides, if he drops out or disappears now, none of our wagers will stand. Everyone will cry foul, say the race is fixed. What about his car? That's the ticket, Tommy. Ralph knows a guard at the track. You go down there tonight, you boost the European's car, bring it to one of our mechanics, and make a few adjustments, you bring the car back. Should be no problem, boss. Sarah, Should be no problem, boss. Soon as you're ready. Right, ja, aber Sure thing. Wann muss ich denn... Und was macht denn das für Sinn, dass ich da plötzlich muss fahren? Packing this place up and moving it to the stands. Wir werden sehen. Wir werden gucken jetzt. He likes to make sure I have some to drink when I win. Das wird episch. Hey, buonasera, Tommy. Hey, buonasera, Tommy. Along with what's already behind the Der Luigi. Bling. Hey Lisa, vielen Dank für den Follow. Verstehst du Schweizerdeutsch? Hey, Tommy. Oder? Big day coming up, right? Ja, Deutsch. You seen the race before? Kind of hard to miss. Salieri isn't Tommy. going to let Morello break his winning streak, huh? No, sir. Gotta send him a message. So, tonight, we borrow his guy's motor from the track. My friend Bobby is a guard. For a little dough, he'll show you where it is, then look someplace else while you turn the key. I like Bobby already. Turn. Sure. Then there's this guy, Lucas Bertone. You take the car to him down under the Giuliano Bridge. He'll tune it a little. Make the race tomorrow more interesting. Then I take the car straight back and Bobby can stop looking someplace else. But you gotta be quick. But Bobby comes off shift at 1:30, and then the next guy, he's an ass. Oh, ich verstehe CH Deutsch. Ja, let's go. Den muss ich mir nicht mal verstellen. Das ist geil. Feel free to Das use ist the gut. garage. Carlo finally got around to clearing it out. Thanks. Good to know. Good to know. Ui, also, ui, okay. Das Taxi ist halt einfach besser. Hat vier Gänge. Was? Nein. Wieso? Nein. Oh, der ist wild. Hä, aber wieso habe ich jetzt da so einen? Was soll das? Das ist ein verdammter Dodge Challenger, Mann, oder so. Nein, aber das macht ja hure keinen Sinn, oder? Nein, das ist schade, oder? Den nehme ich nicht, Chat. Genau, den. Dann können wir da jetzt die Karosse noch ein bisschen, ja, ein bisschen edler machen. Nicht? Der ist halt schon auch geil, nicht? Oh, aber ich nehme den, Mann. Ja. Weiss. Aber wieso habe ich dort so einen Dodge drin? Das macht ja hure keinen Sinn. Hat man nicht im 2, ist es neuer, neue Zeit? Ich weiss es aber nicht mehr. Chillig, gemütlich am Abend. Und kann ich eigentlich einfach irgendwie Autos heimnehmen? So wirklich free roamen kannst du ja nicht, oder? Das ist eine voll lineare Mission-Story-Ablauf. Aber woher habe ich denn jetzt die Autos? Also ich meine, das Erste, wieso ich die anderen Autos habe, ist eigentlich klar. Das Taxi war mir, das andere haben wir uns geholt. Aber woher habe ich denn den? Ja, der geht schon. Der mag schon ein bisschen ziehen da. Drauf. Gefällt mir. Behringer's Women's Department has a vast range of styles to suit your particular taste, including pieces imported from Italy, France, and Little Lily. And now, back to You Bobby? WPDS, Yep. We can take your car to the garage. Place is empty. Any friend of Ralphie's a friend of mine. I mean, if you got the money, sure. But what about tomorrow? The modern man or woman needs activity, and there's no better place to get outfitted Tomorrow morning ja. than Behringer. Whole city. Wahrscheinlich, aber... Entire floor in There's our fighting. flagship store. Get yourself I hate it. moving with Ah, come on. For the modern Name a woman better on place the to pick go, up a it dame has than to this be place this Big Red weekend. White. Don't get me started. Made with the same premium blend of tobacco Things I've used in seen. reds and blues, but with a refreshing Der ist menthol Rennstrecke, Mann. taste. Oder? Ja. The smoothest smoke we've ever produced. Taste the freshness of Big Break Whites. Du. Okay, this is it. Wo ist der Wagen? Also am Ende muss ich ja gleich dann das Rennen fahren, irgendwie, glaube ich. Was ist denn das gewinnen? Das wird ein wild, Chat. Here she is. There she is. Carrizella C Series. Best in class. It's a shame you gotta wreck it. If they see this down the road, cops are gonna ask questions. When they catch up, sure. Try to keep it one piece too, huh? So, I gotta be back from Bertone by 1:30 before the next guy's shift. Yeah, he's an ass. Bertoni. Das ist, ja. Geil. Nicht vergessen, hier noch zu gucken, oder? Weißt? Oh, ich hab Zeit! No! Hey, wir haben Zeit vertrödelt. Yo! Yo! Yo, er geht durch noch! Oh ja, er hat gute Bremsen vor allem. Er hat einfach hure Power. Aber wow. Okay, das wird schwierig. Ja. Shit. Oh shit, Mann. Oh shit, Mann. Das finde ich noch so in den Deckel gefahren, gar kaputt. Oh Scheiße. Wilder Scheiß. Dami nochmal, jetzt müssen wir nochmal. Gut, jetzt haben wir ihn ja im Griff. Aber da, die Kurve, die ist hure schwierig. Ja. Und wenn du ein bisschen anschlägst, dann eben schlägst du dich grad. Hey, vielen Dank für die weiteren drei Bits. Heli! Hey, merci vielmals. Schau, da fliegst du halb da. Du, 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 du. Weg! Oh! Oh! Nichts passiert! Jo. I got trouble. Race car breaking the left through the city. Go. Ja, du hast nicht. Oh, Motherfucker. Jetzt muss ich da hoch, oder? Be advised, sounds like we lost the guy in Chinatown. Okay, schon verloren. Das hat mir kurz nicht mehr angezeigt, wo ich muss durch. Aber wir erinnern uns. Es ist schon verdammt geil. Die Musik einfach so chillig, gemütlich. Fahren wie ein Henker. Ja, aber Bremsen ist nicht so das Thema gewesen früher da bei Rennautos. He? Called off. Proceed to bandit search. Return to patrol. Bro! Beruhig dich. Be alert for a race car out on the roads tonight. I hear Out on the roads tonight. Du, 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 du. Ja gut, das schaffen wir easy jetzt. Oh shit. Verpiss dich! Das letzte Mal habe ich mich halt noch einmal überschlagen und bin noch einmal kurz falsch gefahren. Tommy Angelo. Lucas Bertoni. Bertoni, She a thing of beauty. wie hast du We es? don't have much Hey, time. ich bin noch nicht weit I'm a gekommen, fast tatsächlich. worker. Sit tight. Bin gleich bei dir. Hello, you. Okay, she's done. Thanks, Lucas. I gotta get back before anyone catches on. Go easy with her. She's gonna misbehave. Hey, tell Mr. Salieri I'm always available for this kind of work. I do stuff for a lot of people, but I always know where I stand with you guys. Hot cars, getaways, anything for the right price. Let's just hope Salieri's guy wins tomorrow. Okay, Bertoni. For all our sakes. Okay, drive careful. Was ist der für dort nicht? Okay. Oh, ich muss aber gleich Gas geben wieder, ne? Oh, jetzt ist er aber hure kaputt. Weißt du, als ob es das nicht merkt. Als ob es das nicht gerade sofort merkt. Ich meine, er ist hure im Arsch jetzt. Muss ich schauen, dass er dort nicht überhitzt. He? Aber trotzdem muss ich Gas geben. Jo! Jetzt hat er einfach voll rechts übergezogen, auf einmal. Das war ich nicht, Chat. Und das ist eine Stickdrift gewesen. Das gehört dazu. Tatsächlich. Jetzt ist er hure kaputt. Verpiss dich, Mann! Irgendein scheiß Taxi ist fast schneller als mein Rennfahrer jetzt. Er ist hure grusig zum Fahren. Er ist wirklich völlig im Arsch. Völlig kaputt. Es wird eng, Mann. Er ist wirklich, er steuert auch immer so wieder. Nein, jetzt noch Bullen, Mann. I need some help there. Pursue and arrest. Bring him in. We got a guy going way too fast through Chinatown. Ich habe keine Ahnung, wo ich muss hin. Dort hinten. Okay. Sight. I know there's a lot of ground Gut, to cover gut, out die there. kommen wir nicht noch. Jetzt schaffe ich ja nie, schau mal die Zeit an. Wie sollte ich denn das schaffen? Gut, es wäre nicht mehr weit gewesen, aber gleich. Das ist ja hure schwierig. Damn. Ich glaube an dich. Ja, los. Hey, ich nehme jetzt einfach keine Rücksicht mehr. Das müssen wir riskieren. Ich bin mega schlecht rausgefahren wieder da. Das Problem ist halt wirklich, ich muss auf die Karre schauen, dass der Motor nicht überhitzt dort. Und der ist halt langsam. Also ich meine, was machst du da? Da müssen wir halt so reindriften da. Verpiss dich. Ich schau. Das ist jedes Mal muss da. Gut, wenigstens wenn er rechts fährt, ist gut. Am Anschlag! Ich will damit hure schnell runter, aber gleich, wenn ich immer so muss vom Gas gehen, das ist schon mühsam. Easy langsam so. Limit through the city. Go get 'em, boys. Best ticket Go get 'em, boys, go back! Pursue and arrest. Bring him in. Be advised, sounds like we lost the guy in Chinatown. Ah, lalli! Nee, nicht so schlimm gewesen. Ein bisschen vorne links mit dem Velorädli so eingehakt. Aber wie soll ich denn das schaffen, wenn ich die ganze Zeit muss vom Gas, Mann? Nein, I mean, Bro. Oh, jetzt ist die Zeit weg. Ja. Okay, ja eben. Ich hab gemeint, ich muss bis dort hin noch. Das hätte ich ja nie geschafft. Alright. Cars pursuit is called off. Abandoned Easy. search and return to patrols. Easy Chat. Ja, Chat. Haben wir dann Kinderschiene. Wie er gestanden ist, oder? Niemand etwas merkt. Thank Christ. Good to go. Drive Oh, jetzt habe ich gerade ein bisschen warm bekommen, verdammt. Okay, let's get out of here. Fuck, Chat. Ein bisschen heiß bekommen. Big day tomorrow. Aber ich muss mal noch fahren, oder? Aber dort sind es alles grau. Also ich habe in Erinnerung gehabt, dass alles so silbrige Autos sind. Und alles die gleichen gewesen. So habe ich es in Erinnerung. And his two sons, they're inching closer. I can hear them cracking their knuckles. They're both 7 feet tall, built like brick shithouses. What were you carrying? Dick. That's right. This crazy bastard, he waltzes out of the bathroom, just starts pissing all over the joint. Really? What, he didn't call the cops? Nah, sometimes you just gotta make them think you're crazy. Tom, you got a moment? Sure, Frank. We've got a bit of a situation. Is the boss okay? Oh, yeah, it's nothing like that. Mikey Dunn, our driver. Some of Morello's guys roughed him up pretty good last night. Jetzt muss ich Broke his fahren, arm, oder? broke Oh his jaw. shit, on Chat. To the hospital. Jesus. Yeah, tough luck for Mikey. Anyway, you're going to for him. Wait, what? Frank, I Tom. don't. It's a half hour before the starting gun goes off, so this is not a discussion. The Don wants to win, but more importantly, he wants Morello to lose. And you are our best wheelman. Otherwise, I'd be talking to someone else. Verdammter Taxifahrer, Mann. Yeah. Okay, Frank. Good. Rafi has the car If you gassed say and so. ready. Get to the track right away. Es ist so geil, Mann. Oh, das ist so episch, das Spiel, ich schwöre.